Hei pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn a chroeso yn ôl i sianel YouTube Label 10. Da ni gyd yn gwybod bod gorddefnyddio plastig yn ofnadwy i'r amgylchedd a mae yna ambell beth fysa ni'n gallu newid yn ein rŵtin dyddiol i helpu yr byd. A dyma di bwriad yr fideo heddiw yma. Felly gobeithio fedra i ddangos i chi adre ambell eitem fedrwn ni gyd ddefnyddio a chreu gwahaniaeth. Rwan, gadewch ni weld pa eitemau dwi wedi brynu sydd yn ddi blastig. Yr eitem cyntaf ydy brwsh dannedd, a dyma i chi enghraifft o brwsh dannedd bambŵ. A di'r ffaith bod ni'n penderfynu mynd yn ddi-blastig ddim yn amharu ar ansawdd y cynnyrch na'r ffordd ma'n edrych. Fedrwch chi gymryd hwn mewn amryw o liwio gwahanol ac mae'n berffaith fel cam cynta yn y cyfeiriad cywir. Ffordd arall o dorri lawr ydy defnyddio bar siampŵ yn hytrach na'r botel siampŵ, conditioner, body wash. Hefyd, mae defnyddio cleansers fel hyn yn gallu arbed llwyth o blastig. Enghraifft arall sydd yn berthnasol iawn i Label 10 ac hefyd i unrhyw un sydd yn mwynhau gwisgo colir. Dyma i chi fag sydd yn llawn o padiau sydd yn cael gwared o golir. Ac o fewn yr bag yma, mae gennych chi 16 pad sydd yn gallu cael ei olchi yn y peiriant golchi a fedrwch chi ddefnyddio hein drosodd a drosodd. Fel ydych chi'n gweld, mae yna lwyth o gynnyrch gwahanol allan ar y farchnad ac yn bendant ar gael i'w phrynu mewn siopau lleol a chwmnioedd lleol hefyd. Ond, dydy hi ddim yn fideo Label 10 os a dwi'n mynd trio'r cynnyrch yma a gweld os maen nhw'n gweithio. Dwi wedi defnyddio'r holl gynnyrch yma am wythnos gyfan gan ddechrau hefo'r brwsh dannedd bambŵ. Mae'r cynnyrch o safon uchel a dwi'n licio'r edrychiad syml. Nesa ydy'r padiau cotwm. Rwan ydych chi'n cael dau math o ddefnydd, un mwy meddal ac un ar gyfer exfoliatio. A fel ydych chi'n gweld rwan, fodd yna lot o golir oddi ar fy ngwyneb. Ond mae hyn yn profi ei bod nhw'n gweithio. Yn ystod yr wythnos o dreialu hein, o'n i hefyd yn ffeindio fy hun yn defnyddio nhw i roed toner ymlaen ac ar gyfer camau eraill o fewn fy rŵtin gofal croen. Mae unrhyw golir sydd yn cael ei adael ar ôl ar y pad yn golchi ffwrdd yn hawdd efo dŵr yn barod i chi ail ddefnyddio nhw dro ar ôl tro. Nesa, dyma i chi'r cleanser Sleepy Face. Rwan, barn onest, dwi ddim yn siŵr iawn am y cynnyrch yma. Fel rhywun sydd efo lot o olew ar eu croen nhw yn barod, mi oedd yr cynnyrch yma yn teimlo fel bod o yn llawn o olew. Ond gan ddeud hyn, mae o'n wych ar gyfer cael gwared o unrhyw golir ychwanegol, mae'n gadael y croen yn teimlo yn andros o esmwydd, ac y bore wedyn mae croen chi yn teimlo yn andros o hydrated. Er bod y cleanser yma yn llawn o gynhwysion gwbl naturiol, dwi'n teimlo i fi mae yna fymryn ormod o olew ynddo fo. Dyma ydy fy hoff gynnyrch o bellffordd. Dyma ydy'r siampŵ bar, mae o yn gwbl naturiol a mae o yn amazing. I rywun sydd efo gwallt, greasy, tena neu fflat, dyma ydy'r cynnyrch ydych chi angen. Mae o yn ffantastig. A dyna ni, diwedd yr fideo di-blastig. Gobeithio yn wir bod chi wedi mwynhau. Cofiwch hoffi a than ysgrifio i Label 10 a na i weld chi gyd yn y fideo nesaf.